أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Dan kata Hujjatul Islam Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, ilmu yang memberi manfaat pada agama itu yaitu barang yang menambah takutmu akan Allah Ta'ala, dan yang menambah pula penglihatan hatimu dengan aib dirimu, dan menambahkan pengetahuanmu dengan ibadah kepada Tuhanmu Azza wa Jalla, dan mengurangkan ia akan gemarmu kepada dunia, dan menambah gemarmu kepada akhirat, dan membukakan ia akan mata hatimu pada melihat akan segala yang membinasakan akan segala amalmu, hingga engkau peliharakan akan dia, dan melihatkan ia ilmu akan dikau atas tipu syaitan dan perdayanya. Ini perkataan Al-Imam Qutbul Ulum Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Qutbul Ulum artinya sidin ahlinya pintangan ilmu. Kalau Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, sidin Qutbul Maqam, yang ahlinya tentang maqam. Adapun Qutbul Ahwal, yaitu Syekh Al-Imam Abu Yazid Al-Bastami, yang ahlinya tentang ahwal, tentang hal kondisi hati, yaitu Imam Abu Yazid Bastami. Maqam artinya sifat yang sudah berikit, kada beubah-ubah lagi, maqam ngarannya. Sifat itu sudah berikit, mantap dah, kada beubah-ubah lagi, ngarannya maqam. Kalau hal itu sifat jua di dalam hati, cuman belum berikit, masih beubah-ubah. Wayah-wayah bersyukur, wayah-wayah menggerunum. Nah, itu hal namanya. Nah, pakarnya tentang maqam itu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Pakarnya tentang hal hati itu Imam Abu Yazid Bastami. Nah, ada ini pakarnya ilmu Imam Ghazali. Nah, jadi pas kalau sidin nang bapander tentang ilmu yang bermanfaat, ya kah? Jadi pas kalau sidin bapander tentang ilmu, karena sidin memang pakarnya. Qutbul Ulum, Imam Ghazali. Nah, apa jar sidin? Ilmu yang memberi manfaat pada agama, artinya ilmu nang kita tuntut tuh disambat bermanfaat atau dikatakan bermanfaat, apa gerang ciri-cirinya? Urang ni nuntut ilmu, ciri ilmu nang dituntutnya itu bermanfaat, ya kah? Yaitu barang yang menambah takutmu akan Allah Ta'ala. Rasa kada wani itu ada di dalam hatinya. Katika inya nuntut ilmu, timbul di hati rasa kada wani lawan Tuhan. Maksud kada wani lawan Tuhan, takutan disiksa kena di akhirat. Nang kadua, takutan Tuhan ni sarik, kada ridho. Itu nang inya jadi kada wani mengerjakan sesuatu yang maulah Tuhan sarik, nang maulah disiksa di negeri akhirat. Nah, itu ciri pertama ilmu nang dituntut itu bermanfaat. Nah, takwa dasar bujur-bujur takwa, takutan kepada Allah Ta'ala. Kada takwa nang artinya takutan mintuha tu kada. Ya kah? Atau takwa takutan bini tuha. Nah, ya kah? Dasar bujur inya itu kada wani mengerjakan maksiat, kada wani inya mengerjakan sesuatu nang maulah disiksa di akhirat, kada wani inya mengerjakan sesuatu nang maulah Tuhan sarik. Dan di dalam kitab, bilanya urang tuh maninggalakan maksiat, kada jadi inya manggawi maksiat padahal inya ada lurung di situ, maka orang itu diberi hadiah oleh Allah Ta'ala di akhirat kena di padang mahsyar dinaungi Tuhan, yang mana naungan itu kadada selain naungan Allah Ta'ala. Duitnya ada, kemudian pulang warungnya ada, ya kah? Kesempatan ada, dibawai kawan pulang rami nih, ya kalo? Nungkar ngarannya bipai tupi miring. Nah, ya kalo? Mun tupi rata kan mungkin kaya Extra Joss saja, ya kalo lah. Tapi inya kada jadi. Kesempatan nang ada tu nah, kawa inya bebelok banting setir. Orang ini dapat hadiah, dinaungi Tuhan kena padang mahsyar nang panasnya liwar nintu nah, dinaungi Tuhan inya. Nang kadada naungan di situ kecuali naungan Allah Ta'ala. Masya Allah, mudahan kita ditolongi, ya kah, meninggalakan maksiat memang dasar karena takutan. Dasar karena takutan, kada nang gara-gara nang lain tu kada. Tulak misalnya ke suatu tempat, handak manukar apam satampik. Kikira nang tuha paham ja kalo lah. Betatawaran sudah, ya kalo? Berapa, Cil? Ujar nang bejual nih, 200 jar sidin. Tahu guru jar, ujar urang, ujar urang. Iya kah, behapal jua nyambat. 200, Cil lah, jar ulun sangu duit 150-annya. Ini pulang nukar rokok belum lagi. Kaya apa, Cil, munnya 100 saja? Oh, menawar nih. Ujar nang acil, ayu ai, anu, tatamba karing. Nah, bahasanya sama itu. Belum ada lagi nang menukar hari itu. Tatamba karing jar sidin. Akur nih. Bakajadian, ya kah? Nang biniannya bapacul habis, nang lalakiannya bapacul habis. Polpen bebuka sudah, ya kah? Imbah tu ternyata kanapakah timbul keingatan lawan Tuhan. Rasa takutan tu timbul. Hatan sudah memacul nih, habis biniannya siap, lakiannya siap. Timbul rasa di dalam hatinya ini takutan lawan Allah Ta'ala. Kaingatan anu bahari kan nukar komik lagi SD, kisah neraka. Ii, begambar komiknya. Uma siksaan Tuhan luar biasa janya. Tapikirnya di otak situ, ya kah? Antah kanapa kah pulang talihat di rumah acil tadi ada gambar Guru Hanapinya di situ. Ya Allah. Gambar peguruan ada. Ya Allah. Panya sidin maambil berkat jua lah. Ih, kada tahu pang kita ya kalo. Ulun cil ai kada jadi. Kanapa jar acil? Unda ni sudah anu sampai ka puncak sudah. Nyawa handak baampih-ampih lah, kada kawa jar sidin. Ih, kada cil ai, ulun dasar kada handak lagi. Ulun takutan lawan Allah Ta'ala. Oh, jar. Iih, macul ai, ai mamacul, mamasang ai pulang ka baju, ka salawar. Iih, kiau leh nang acil. Anu jar, ni duit nyawa. Iih, kada cil ai, gasan pian ja beriakan. Oh, kada gampangan. Ya Allah. Ada lah yo nang kaya itu. Iih. Cuman kikira ada pang, kikira ya kalo lah. Dalam 1000 tu kikira ada ja nang lilima ikung beisi hati nang sama itu ya kalo lah. Han, luar biasa. Urang ni nah dihadiahi Tuhan dapat naungan kena di padang mahsyar. Masya Allah, masya Allah. Cuman itu kebanyakannya di film pang, ya kalo. Ya Rasulullah, mudahan, mudahan. Dasar takutan lawan Allah Ta'ala ni takutan. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Nang takutan lawan Tuhan itu ulama. Kenapa? Karena di awak mereka ada ilmu yang bermanfaat. Kada gara-gara nang lain tah takutannya. Urang nih mantok datang tulak haji, ya kah? Dua laki bini. Siang kada sampat sidin mangaluarakan nang macam-macam barang nih, malayani tamu. Tamu datangan bailang ka rumah sidin, ya kah? Kauyuhan siang, malam taguring. Rupanya ada sudah maling nang maincar lawan rumah urang sugih nang hanyar datang bahaji. Imbah malam bukanya ai lawang, urang ni yakin si maling ini, urang ni kauyuhan siang sudah, malam nyata nyanyak guring. Cungkil lawang, longkang ya kalo lah, sakalinya mau tabuka. Bedua nih, seikung di bawah bacari barang, seikung di atas bacari barang. Kikih, kikih inya. Nah, nang di atas nini kanapakah ada melihat kupiah putih. Kupiah Pak Haji nih, pakainya ai. Tak pakainya, bismillah jar. Oh. Maling nih. Ya kalo lah. Rupanya kawan nang di bawah ni sintar, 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 meitihi ka atas, tasintari kupiah haji. Nah, jar nang kawan ini, Pak Haji bangun saku nih. Padahal kawan makai tadi. Langsung nang di bawah nini bukah behimat maambil pulang ka anu lalongkang nang dibuka tadi bukah, nang di atas melihat kawan bukah mancincing jua bukah inya. Tak bukah jua beiringan nih, nang di muka bukah gara-gara melihat Pak Haji, kawan nang bakupiah haji ini bukah gara-gara melihat kawan. Karena rumus bila kawan bukah tuh pasti ada urang. Tuh rumus sudah. Tak bukah ya kalo lah. Mulai jam 2 nih bukah sampai timbul matahari. Mulai Gunung Raja ya sampai sudah ke Sungai Danau sana bukah. Ih, jaka kada matahari tuh timbul kada tahu pada kawan nang bakupiah haji tadi. Hanyar ampih bukah. Ha? Iya kah? Nah, ini bukahnya gara-gara kada jadi mancuntan gara-gara ada tuan rumah sangkaan. Ini berarti kada takutan gara-gara Tuhan. Nah, itu contoh aja pang tadi lah contoh. Itu takutannya gara-gara ada Pak Haji nang disangkanya tadi padahal kawan. Nah, ya kalo lah. Nang kawan ini jua kada tahu diapa, ya kalo lah, imbah pakai-pakai kada meitihi efek sampingnya pada kawan. Ya Allah. Sungai Danau bubukahan nih apa? Kirakan ja pian tuh kada masuk. Nah, itu satu ya kalo lah. Jadi orang yang ilmunya bujur, itu menambah rasa kada waninya lawan Allah Ta'ala untuk mengerjakan maksiat. Takutannya kenapa? Takutan disiksa di akhirat, ya kah? Di dunia aja sakit, siksaan, bala, apalagi di akhirat. Dan nang kedua, takutan disariki Tuhan. Kamana lagi becari mun Tuhan sarik, ya kah? Satu. Dua. Dan ilmu nang bermanfaat inilah cirinya, yang menambah pula penglihatan hatimu dengan aib dirimu. Orang nang ilmunya bermanfaat, ilmu nang dituntutnya itu bujur-bujur bermanfaat, menambah nampak aib dirinya. Artinya ampih menggaduhi hal ehwal urang. Orang ini imbah nuntut ilmu ampih menggaduhi urang. Nang digaduhinya aib inya sendiri. Karena jarnya makin aku nuntut ilmu, makin banyak kekurangan di awakku nang harus aku tutupi. Ya kah? Jadi ketika orang ini ilmunya bermanfaat, ampih menggaduhi urang, selamat dulu inya. Selamat dulu inya. Kenapa? Karena inya jarnya sembahyang belum bujur tuma'ninahnya. Sembahyang belum bujur lagi masalah bacaannya. Ya kah? Beudu belum bujur lagi tata caranya. Magin beilmu, magin tahu, magin becahaya, magin nampak aib inya sendiri. Kadada nang handak melihati urang tu, kadada. Kalau pang imbah tuntung nuntut ilmu, alhamdulillah jar aku barakat 2 tahun sudah ka majelis ilmu, tahu aku mana urang nang kada sah sembahyang, mana nang sah jar. Oh, urang diitihinya. Ya kah? Kam tahu lo jar di kampungku tu seikung kada nang sahnya sembahyang jar. Allah karim. Jadi di kampung tu unda aja nang sahnya nang surga. Oh jar. Ungul. Nuntut ilmu jar sama itu. Kada kaya itu ilmu nang bermanfaat. Orang nang menuntut ilmu bermanfaat, inya makin nyarak aib dirinya. Aib urang kada sampat inya maitihi, kada sampat tadi pang. Jadi bila kada sampat, selamat, ya kah? Nah, seandainya nih, seandainya talihat jua lawan aib urang, seandainya talihat jua lawan kesalahan urang, inya menagur urang dengan prosedur agama. Bukan managur nang bakakarasan, bukan managur bakakalahian, bukan managur tanpa prosedur agama. Lau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik. Rasulullah pun diajarkan ketika berdakwah, jangan sampai maulah urang tahambur, ujar agama. Ya kah? Quran melajari Nabi Muhammad, maginnya ai kita, ya kah? Managur urang tu ada prosedurnya, ya kalo. Jangan di tangah urang banyak, karena mun tangah urang banyak menyupani inya, turun harga diri inya, ya kalo lah. Ini ngarannya pembunuhan karakter. Oh, jar. Ngarannya kaya itu kalo lah. Ii, tagur beduduaan, bawa membakso kah, ya kalo. Hanyar padahi, kai. Ulun hanyar aja pang kai ai nah anu tuntung pesantren. Tapi ulun kada bisa lagi kai ai anu, jadi handak betakun lawan pian. Adakah kai kitabnya nih? Bila sambahyang itu anu badihim tu kada sah kah, sah kah kai? Ujar nih. Adalah kitab nang menjelasakan tu kai, jar napa kai ni bila sembahyang bilanya sembahyang badihim sidin, bila sembahyang badihim, salah kan badihim nih mun kaluar suara, takuni ai. Aku jar kai kada tahu jua, ngaran aku kada pesantren. Manurut ikam pang cu jar, apa anu urang badihim tu batal kah kada kah? Nah, nang ulun tahu kai ai guru ulun mamadahi bila badihim tu kaluar suara atau kaluar hurup, batal kai ai sembahyangnya. Iyalah cu jar han, hanyar ja aku tahu cu, jaka kada ikam mamadahi nah nya amplok ka cu jar ha. Jakanya menagur tangah urang banyak. Iih, ai kai, pian ni handak neraka kai. Oh. Sambahyang kada bujur lalu, badihim tu kada sah kai ai. Tiwas tia kada pesantren, takup tampiling sidin. Tiwas. Iih. Anu kada sesuai peraturan agama. Ya kalo lah kasihan urang. Menagur imam aja dalam fikih ada aturannya, ya kalo, subhanallah. Nah, ya. kala imam nih kada ingat anu tasahud awal, ya kah, tahiyat awal kada ingat, langsung berdiri, subhanallah, kan ada aturannya, ya kalo lah. Itu pun menagur subhanallah, bilanya imam sudah sampai ke rukun, artinya berdiri dah imam, jangan lagi ditagur. Karena bila sudah sampai ke rukun, kada boleh membuliki ke sunnah. Tahiyat awal hukumnya sunnah. Sidin cagat dah berdiri, subhanallah. Ya. Subhanallah jurang. Babuat jurang. Bore banar. Menagur bore. Ih, makanya sepanjangan sap nih menagur subhanallah aja. Subhanallah begantian. Jadi nang hanyar umpat suah sembahyang, nih sembahyangan kah betasbih kah jar sidin. Ha? Subhanallah, subhanallah. Ya nang seikung berdiri, mam jar. Bilanya ikam kada beduduk kada ampihan buhannya jar. Ya Allah, kada pakai prosedur ngarannya. Nang imam jua harus sadar bila sudah cagat taka rukun nih, jangan lagi babulik. Bila babulik batal. Ini inggit, inggit, duduk kada. Jungkit, jungkit burit padahal handak baduduk kah kada kah, baduduk kah kada kah. Kada usah lagi, nyatakan sudah bahwa kita sudah taka rukun. Dan bila kita ingat ada nang tatinggal, tambah kena pahabisan lawan sujud sahwi. Nah, dua kali sujudnya dihalat lawan duduk antara dua sujud. Ya kalo lah. Kan ada peraturannya, ya kalo lah. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Ya nang imam sawat bapaling, salah apa unda bungul? Jadi ih, bujur jua ya kalo lah. Mun imam tuh inya kada sadar jua kada salah tuh, mun rasa bujur ja tarusakan ja imam. Iringi imam ya kalo lah. Jangan behimat. Unda mun kaini jar imam kada maase, ampih unda beimaman jar, kada usah. Imam diiringi sunat jua ya kalo lah, sunat. Imam sujud sahwi umpat jua kena sujud sahwi. Masya Allah, han ada aturan kalau menagur tah dalam sembahyang ya kalo lah, kada nang sembarangan tuh menagur urang. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Jadi jangan di belakang lailatil. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul di pulang di belakang. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatil jar. Gitu-gitu aja. Ih, kasihan urang. Ya nang bepaling sidin, tul katil kah jar bujur-bujur. Ih, kasihannya pang urang. Mun inya tuh pacangan takang ditagur, kada usah tagur. Mun pacangan takangnya kan surah sunnah ya kalo. Pacangan takang inya ditagur. Kada usah ditagur-tagur inya timbul tul til, tul til, ngintu-ngintu ja til tul. Timbul dibacanya inna anzalnahu fi lailatul til qadr. Timbul keduanya, luput jua ya kalo. Allahu akbar. Nah, sama itu. Nah, ya kalo. Jadi menambah kita ini melihat lawan aib sorang. Kada melihat lagi lawan aib sorang, talihat jua lawan aib urang, kita kawa menagur, tagur. Seandainya kada kawa menagur, doakan. Bangunlah di sepertiga malam atau antara maghrib dan isya, doakan mudahan seluruh umat Nabi Muhammad masuk surga. Kada ngalih, ya kah? Begitulah kita dilajari akhlak oleh Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, selamat urang sama itu. Jadi kada lagi nggaduhi urang tah dua ya kalo lah. Jadi tuntung majilisan, tuntung sakulah di pesantren ya kalo. Aib sorang nang diharagu dahulu. Bahkan mereka-mereka yang sudah dapat tugas untuk berdakwah, untuk berceramah dari guru mereka atau izin khas daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka berceramah semata-mata karena menjunjung perintah. Dan mereka semata-mata menasihati diri sendiri. Iz nafsak. Nasihatilah dirimu. Walaupun mereka menasehati orang banyak di majelis atau di tempat ceramah, sidin tatap nang dinasehati diri sorang. Kadada handak menasehati urang. Mun menasehati urang, ada kepentingan, iya nang bisa menyinggung-nyinggung urang, iya nang bisa menembak-nembak urang, iya nang bisa menyanyambati urang. Nah, naudzubillahi min dzalik. Jadi kita semata-mata nuntut ilmu, handak tahu kita nih salahnya di mana lagi. Nah, dua ya kalau lah. Tiga. Dan menambahkan pengetahuanmu dengan ibadah kepada Tuhanmu Azza wa Jalla. Orang yang nuntut ilmu, cirinya bila bermanfaat, inya bertambah pengetahuan tentang ibadah. Artinya inya mulai mambujurakan gawian-gawian ibadah inya. Betambah ilmu, magin mambujurakan lawan gawian ibadah. Kada nang sembarangan tuh beibadah satatayuhnya, kada. Dasar bujur inya nahap mambujurakan gawian-gawian ibadah. Ya, di samping hatinya memang sudah bertauhid dan memang sudah beakhlak, bujurakannya fikihnya pulang. Ya kalau lah. Nah, sama itu. Mudahan kita diistiqamahkan nuntut ilmu, ya kalau lah. Jadi bujur gawian kita. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Ilmu, ya kah, lawan amal tu bakawan. Bila amal kada dikawanakan lawan ilmu, mardudatun la tuqbalu. Biar nang kaya sah, biar nang kaya bujur gawiannya, tatap kada sah. Nang kaya bujur sudah gawiannya, tatap kada sah. Sambahyang, bujur sudah sambahyangnya, ya kah? Tapi inya kada pernah mangaji, kadada nuntut ilmu tentang sambahyang. Ya nang ditakuni kawan, bah jar wahinilah nyawa, bagus banar sambahyang nyawa, mentang-mentang rancak sudah ka masigit. Iya am tu jar. Alhamdulillah tu gin dah belum beudu jar. Ih, dikiranya kada beudu tu saku pahalanya separuh. Ih, bila beudu pahalanya full. Padahal kada sah. Masalahnya ni sah atau kada, bukan pahalanya atau kada nang bepahala, ya Allah. Insyaallah. Nah, tiga. Nang keempat, dan mengurangkan ia akan gemarmu kepada dunia dan menambah gemarmu kepada akhirat. Nah, ini nang iya, ya kan? Nang nomor ampat, maulah kita bakurang begamat mencintai handak balawasan di dunia. Mangurangi cinta kita lawan kada handak tapisah lawan dunia. Karena kita beisi prinsip orang beriman punya rumah yang sangat mewah di negeri akhirat. Lebih nyaman lagi mamaham dan maartii arti musannif Imam Ghazali di sini, orang nang nuntut ilmu ampih engken. Kenapa jadi ampih engken? Dikirimnya hartanya ke akhirat. Karena inya jarnya di akhirat kina nang iya. Iya kah? Beisi harta, kirimnya harta ke akhirat. Karena mun dimakan di sini, ya kalau lah habis jadi tahi. Tapi kalaunya disadakahakan, itulah nang mangawani kena di akhirat. Bahkan mulai di kuburan tuh dikawaninya, ya kalau lah. Mulai di kuburan dikawaninya. Tang tuntung orang betalkin, ya kah, bulikan orang takajut takipik. Nyawa siapa jar? Ih. Nyawa siapa jua jar? Kada kaya itu, kada. Aku amal engkau yang saleh. Ana amaluka saleh. Akulah amal engkau yang saleh. Aku dikirim Tuhan mangawani pian. Ulun ni dikirim Tuhan ngawani pian di kubur. Iyalah jar, ada dalam bawa rokok jar. Dan ini kada mustahil ya kah? Mungkin mun orang ini bisa berokok, bisa aja kawan tadi bilang bawakan rokok, kopi pulang secangkir, bah, mah nyamannya mengetek di kuburan, ya Allah. Ini kada mustahil ya kalau lah. Bisa aja. Nang takajut lagi Mungkar Nakir. Ih, imbah melihat mengopi sekalinya. Nah, marabbuka jar, sini lo Kir, Kir, kita minuman dulu Kir. Nah, rokok nah kristal sebungkusan dibawakan orang. Ayo. Ada gamtangan, maka rokok ini bilanya masalah rokok akhirat kada bahabisan sudah. Ambil sebilah, datang pulang sebilah. Kada gampangan. Ya Allah, dikawaninya. Ayo. Mun dimakan di dunia, ya kalau lah dikasih tu pang. Ya kala, Atau sama inilah, kena jar bila unda mati bariakan ja baju unda nang larang-larang tu, jangan mahadang mati. Mun mahadang mati tu lain lagi ampun sorang, ampun waris sudah. Ya kalo, ampun waris sudah, tak mati, innalillah wa inna ilaihi rajiun, sudah berpindah kepemilikan itu kepada ahli waris. Lain lagi ampun sorang. Tampulu sehat, tampulu hidup, kirimakan bedahulu. Iya kah? Atau mahadang sugih, aku jar bila sugih kena besadakah ai jar. Ih, busiah kada sugih atau sugih jua kada ingat. Nah, itu ngalihnya. Besadakah itu bukan untuk orang sugih. Kada engken tu bukan untuk orang nang anu beduit, ya kah? Tapi orang nang besadakah dan pemurah itu untuk orang yang hatinya beisi prinsip bahwa ada kehidupan di negeri akhirat. Biar 2000 beisi duit, sumbangakannya 1000, saparuh harta inya sudah besadakah. Alahan pada orang nang beisi duit 200 miliar, menyumbang inya misalnya 10 miliar, kalah dapatnya orang nang menyumbang 1000, duitnya hanya 2000. Ya kalo? Apalagi nang 2 miliar menyumbang 2000 jua maginnya. Ih, jauh banar kalahnya, ya kalo? Belum lagi nang kita makan, bisa ja nintu lain rajaki sorang, ya kalo lah, belum ampun sorang lagi, tak tukar untuk, ya kalo lah, sebiji, nah, makan, ya kalo, nah. Hanyar seigutan, tating-tating di tangan, patuk ayam. Ii, makan jua parak banar lawan ayam. Ayam ni jua inya kada suah makan bangku sekulahan, ya kalo lah. Mana inya bepadah. Ulun mintalah kada suah ayam tu bepadah. Ii, tak patuknya, bawanya bukah, ya kalo lah, han, bungul jar, babi jar. Ayam padahakannya babi. Ya Allah, han, rajaki ayam. Iya, rajaki ayam. Tamakan sudah, sop sotonya takamuntung sudah, ya kalo lah. Mun dasar rajaki samut tamuntahakan. Ayo, kada gegam tangan. Jadi mudahan kita belajar bapikir, orang nang beilmu, ilmunya bermanfaat, maampihi engken di dalam hati kita. Maampihi engken, minimal mangurangi, ya kalo lah. As-sakhi habibullah walau kana jahilan ay fasikan. Orang yang pemurah itu walinya Allah walaupun inya orang fasik. Wal bakhil aduwullah walau kana aliman. Orang nang engken musuh Allah walau inya orang alim. Mudahan kita diberikan petunjuk oleh Allah, diberikan oleh Allah rasa, mudahan kita kawa maharap bahwa kita nyaman di negeri akhirat. Amin, amin. Lawan jua ujar Abah Haji dahulu dalam suatu pengajian, jar sidin, dunia ini datang, inya mahancur akhlak orang yang beriman. Dunia datang, visi misinya adalah mahancur akhlak orang yang beriman. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Rasulullah diutus untuk memadahi dan melajari akhlak dan mempertahankan akhlak. Itu Rasulullah. Di samping sidin diutus sebagai rahmat, Rasulullah menyempurnakan akhlak dan mempertahankan akhlak. Nah, sekarang dunia datang. Dunia ini visi misinya mahancur akhlak seseorang. Bila dunia datang ke kehidupan seseorang mahancur akhlak, berhasil visi misi. Dan kita telah membuat dan menghancur benteng yang telah dibuat kokoh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu menyempurnakan akhlak. Ya kah? Dulu lagi kadada beisi napa-napa, rami bakawan, ya kah? Imbah bagawi sugih, betaguran ja kada lagi lawan kawan. Nah, ini berarti dunia datang mahancur akhlak. Baik kada usah beisi dunia. Kan sama itu tuh bahasanya, ya kalo. Timbul kada tahu-tahu lagi misalnya. Nah, ini bahayanya. Dunia berarti berhasil datang dalam kehidupan inya itu. Coba lihat kita di antara pergeseran-pergeseran dahulu, dahulu orang yang berhutang itu inya nang kepikiran kayapa caranya membayari hutang. Setelah datang dunia menggoda, nang berhutang ni kada tahu-tahu lagi, malah nang berpikiran nang mahutangi. Kada kawa guring inya bapikiran, pabila si anu tu bayar jar. Semalam bunyinya bajanji 2 bulan, dihadangi 3 bulan sudah kada sing cungulan urangnya. Aya. Bapikiran banar urang bahutang, bergeser akhlak nang mahutangi pulang nang bapikiran. Iya, iya kah? Dahulu nang mahutangi kawa bapander sama ini. Paman jar, ulun bahutang pang anu 2 juta. Iyalah jar, alhamdulillah aku ada ja pang rajaki nah jar, baisi duit nah, kuhutangi 2 juta, nyawa handak bayar kah kada kah, bila kawa bayari, bila kada kawa kubariakan. Kada kawa lagi wahini bapander itu. Cobakan, cobakan, cobakan ja bapander sama itu. Han, pergeseran sudah terjadi. Hanya urang-urangnya nang kawa lagi maamalakan. Mudahan kita tamasuk. Nah, kawa maamalakan sama itu, ya kalo lah. Pandernya sama itu. Nyawa nah, bila handak mambayari, ada duitnya bayari, bila kada kawa, ja unda bariakan. Nah, ya kah? Wahini malahan lebih pada itu akhlak bergesernya. Nyawa bila unda hutangi 2 juta, bayar 3 juta kena lah, jar. Ha? Allahu Akbar. Dengan alasan behutang 2 juta, bayarnya 3 juta, alasan sama-sama ridho, sama-sama senang. Alasannya nih, kalau bujur inya dasar handak sama-sama senang, kenapa kada mencari nang lain? Ada lagi nang lebih senang pada itu. Alasan ini kalau benar-benar gara-gara senang sama senang, cari pang nang senang pada itu lagi. Apa? 2 juta bayar sejuta matus. Ya kalo? Ternyata inya kada kawa. Sejuta, apa, 2 juta bayar sejuta 500. Berarti semalam itu inya bepander bukan karena ilmu, bukan karena inya dasar bujur senang sama senang, tapi ada kepentingan dunia. Nah, ya minimal behutang 2 juta bayar 2 juta jua lah. Ya kalo lah. Nah, kenapa jadi riba tuh anu haram? Karena riba itu menghancurkan akhlak. Sama itu tah, ya kalo lah. 2 juta bayar 3 juta tuh kenapa haram, riba ngarannya? Karena menghancurkan akhlak. Mudahan kita terhindar dari sesuatu nang maulah akhlak kita hancur. Men, kada gagampangan. Bahari tuntung behuma, ya kah? Akhlak urang nih. Banih digiling jadi baras sudah, nang bedahulu marasa itu urang higa mahiga, baras hanyar ngarannya. Ya kalo lah, itu sudah mulai hilang banyak sudah. Ya kalo. Insyaallah. Jadi kalau sudah nilainya dunia, ada kepentingan dunia, inya kadada lagi bepikiran handak beamal baik. Mau ai begawi, ada untingan. Nah, itu bahayanya bila sudah tacinta ini. Takuni, ya kah, bubuhan nang bahadam di majelis, bahadam di masjid, mereka itu memang kadada kepentingan dunia. Mereka tuh kawa menggawi nang kaya itu, ya kah? Jaka maunting dunia kada tegawi, kada tegawi. Maurak tarpal, ya kala, manyiapakan sound system, ya kah, manyiapakan wadai, nah, babasuh tuntung pulang majelis, ya kala, manggulungi ambal pulang, maurak ambal, ya kah, bahkan nang jaga parkir tuh. Jaka mereka tuh maunting dunia, ada nilai dunia nang diunting, kada tajaga parkir tuh. Wahini parkir paling murah 2000. Ya kalo lah, duit hancik gin kada mau nerimanya. Duit buruk tuh julung 2000 kada maunya. Ya kalo lah. Han, itu takuni bubuhan jaga parkir, dasar inya menjaga akan. Ha, kada gagampangan. Aku jarnya kada bisa napa-napa, ngini barang nang kugawi karena inya maunting akhirat. Akhirat barang nyaman jarnya. Ya kalo lah. Maka tuntung pulang menyusunakan kendaraan, mendangarakan pulang lawan pengajian. Wah, buka jua kitab, nang kada bekitab tuh ranai. Wah, khusyuk. Kada nang main game tuh kadada. Baitihi tiring ja pian situ. Kadada inya main game. Hatan disambat nih dulu. Masya Allah, Masya Allah. Han, kada gagampangan pian. Wani sorangan inya hakun ja mau gulung ambal. Hakun sorangannya mau ja, ya kalo lah, manggawi mauraki tarpal. Kanapa gerang? Kadada kapantingan dunia. Nah, Jadi orang nang nuntut ilmu, ciri ilmunya bermanfaat, inya ampih mencintai yang berhubungan dengan kepentingan dunia. Inya menggawi sesuatu daripada dunia hanya sekedar inya membantu dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ya kalau lah. Nah, kemudian itu ampat ya kalau lah. Nang nomor lima. Nah, dan membukakan ia akan mata hatimu pada melihat akan segala yang membinasakan akan segala amalmu hingga engkau peliharakan akan dia. Inya kawa menjaga dari penyakit hati hatan beamal. Urang beilmu ni inya beamal kawa menjaga hati supaya amal ibadahnya jangan rusak. Sembahyang kayapa supaya jangan ria, besedekah kayapa jangan sum'ah, ya kah? Kemudian beisi kelebihan, keistimewaan kayapa jangan ujub. Ketika inya beamal beibadah kayapa jangan sombong, dijaganya banar. Karena bila sudah penyakit hati berikit di awak, di hati, maka amalnya biar banyak tetap kada diterima. Ya kah? Jadi inya bahkan terkadang saking menjaganya dari penyakit hati, biar sedikit amalnya, tapi diterima. Nah, itu harat. Ya kalau lah harat. Nah, itu nomor lima terakhir. Nomor enam, dan melihatkan ia akan dikau atas tipu syaitan dan perdayanya. Inya pinandu banar, ya kah, lawan tipuan syaitan nang setiap detik dan setiap waktu inya datang menggoda orang nang handak beribadah lawan Allah. Syaitan dan iblis ini pulang visi misinya menyuruh orang jangan bersyukur. Dunia ni datang mahancur akhlak. Syaitan ini datang supaya mahancur syukur. Ketika orang beisi dunia, ampih bersyukur. Itu visinya dan misinya si syaitan lawan si iblis nih. Ya kah? Kayapa caranya orang jangan bersyukur, mengeluh aja hari-hari, ya kah? Beriristaan aja hari-hari. Kayapa caranya? Itu nang diulah inya saban hari. Ya kah? Makanya kita handak makan, bismillah. Kenapa gerang? Karena makan dimulai dengan bismillah. Makan sesuatu yang baik dimulai dengan bismillah. Ya kah? Maka sesuatu itu akan mengandung berkah. Paling kada imbah babismillah makan, tuntungnya alhamdulillah, karena awalnya bismillah, ujungnya bersyukur tuh, karena Tuhan yang menolongi, ya kah? Kada gagampangan. Ini makan ya Allah, rakup rakup, babismillah kada, iih, anu betawaran kada pulang. Ya Allah, uma tatawa banar iblisnya. Setan nih tatawa banar di higa. Ya kalau lah, ma untungnya udah bisa anak buah sama ini jar. Ya kalau lah, ada kalau kisahnya dalam kitab dah. Iblis kurus lawan iblis lamak betamu. Jadi ujar iblis lamak, ya kah, kenapa nyawa kurus nih? Ujar iblis kurus, kenapa nyawa lamak? Sama-sama betakun, sharing, sharing. Sharing kan ngarannya, berbagi anu pengalaman. Jadi ujar nang lamak, alhamdulillah. Wan ba alhamdulillah. Unda jar takana di rumah nang urang tuh makan kada bebismillah. Ya kalau lah, minum kada bebismillah. Kemudian pulang bebaju kada bebismillah, keluar kada pakai bismillah, betutui kada bebismillah jua. Ha. Jadi hatan inya makan, unda umpat makan. Inya minum, unda umpat minum. Unda anu inya babaju, unda umpat babaju. Inya batutui, unda umpat manutui. Ha. Kada gagampangan. Iyalah jar nyamannya hidup nyawa jar nang kurus nih. Ih, unda uma sakit mana nyawa kam jar. Nasib unda kalau sudah nih jar. Unda nih taumpati urang bila makan babismillah inya. Ha. Bahkan di tangah-tangahnya kada ingat babismillah, di tangah dibaca bacam bismillahnya, bismillahi awalahu wa akhirahu. Han, mau muntah unda jar iblis nang kurus nih, dimapa handak balamak. Handak minum babismillah, babaju babismillah, ya nang batilanjangan nih unda jar. Han. Ya kalau lah, kemudian inya betutui babismillah, ya Allah. Ya am unda nih jar kasian. Inya betutui dua laki bini, unda mengocok aja di higa jar. Ya Allah. Melihat aja kawa, empat kada kawa. Ayo pikirakan, iblis mengocok ya, Pak. Itu bahasa ulun ja lah, bahasa ulun. Ngintu dibawanya bulik kena tuh. Ih, guru ini loco banar nya wajar. Ih, loco aja. Ya Rasulullah, mudahan barakat kita himung di dunia, himung jua kita di akhirat. Kena bila tetamu iblis tatawakan aja kena. Ya Allah, ya Allah. Jadi pinandui syaitan itu tiap harinya menggoda. Bahkan dalam kitab Sirajut Talibin, nang kayapa urang main bola. Setiap hari itu kita dibisikinya kayapa urang main bola, bila inya manang 1-0, bilanya kita kawa membalas 1-1 ta. Jadi hari-hari 24 jam tuh berapa kita, ya kah? Anu, Liga Syaitaniah ngarannya. Permainannya, ya kalo lah. Jadi bilanya kita kawa bertahan, ya kalo lah, untung urang tuh. Tapi bilanya masuk tarus, masuk tarus, gol tarus, mahimung banar inya. Mun sawat 50-0 aja basalamatan iblis, ya kalo lah. Ya Allah, ya Allah. Jangan biarakan pertahanan kita hancur. Cari bek nang kuat. Gawang nang harat cari. Nah, kemudian pulang lakban gawangnya. Nah, ya kalo lah. Atau bolanya ambil, buang. Ya Allah. Dimainakannya kita. Munnya kita tuh kada pinandu lawan tipu daya syaitan, dimainakannya kita. Masya Allah, Masya Allah. Mudahan ni barakat kita mengaji saban minggu, ya kah, atau seminggu ada nang dua kali, tiga kali pengajian, barakat itu barang kita kawa menyatakan bahwa ilmu yang kita tuntut ini adalah bermanfaat. Ulun ulangi karingkasannya lah. Satu, ilmu yang bermanfaat itu menambah takut kita lawan Tuhan. Kada wani disiksa di akhirat dan kada wani disariki Allah Ta'ala. Dua, menambah nampak aib nang di awak kita sehingga ampih menggaduhi aib-aib urang. Yang ketiga, menambah kita pengetahuan tentang ibadah lalu membujurakan lawan ibadah. Yang keempat, mengurangi kita gemar lawan dunia, menambah cinta lawan akhirat. Artinya, ampih engken, betambah pemurah di hati orang ini. Yang kelima, membukaakan mata hati lawan penyakit-penyakit hati nang merusak amal ibadah. Nang keenam, kita pinandu lawan tipu daya syaitan yang setiap hari inya menggoda orang nang supaya ampih bersyukur, ampih beramal, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kena sambungannya pulang dan segala ilmu yang disebutkan, wallahu a'lam bissawab. Mudahan diampuni dosa kita, dosa kedua orang tua kita, zahir batin seumur hidup. Mudahan istiqamah nuntut ilmu dan beramal, dan mudah-mudahan kita dijadikan hamba yang selalu bersyukur, mencintai akhirat, dan kita selalu menghambakan diri kepada Allah, dan mudah-mudahan kita bermimpi dan bertemu dengan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.